Kördim de seni, amansız, cansız. Merabalar, qıymetli dostlar! ATR telekanalında sizlerni tek diñlemege ve seyir etmege degil de, atta sizlerni yırlamağa, çalmağa ve oynamağa davet etken Yırla sazım programması men can-yürekten epiñizni Selâmlayım. Bugün bu meselede bizlerge Eski Saray adlı çalğı taqımı yardım etecek. Epiñizge hoş keldiñiz studiyamızğa ve daim olğanı kibi, bugün bizlernen beraber Cemil ağa Karikov, maqam ansambliniñ yolbaşçısı ve, elbette, qıymetli dostlar, men eminim, bugün bizlernen beraber sizler de olursız. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz şimdi tanış olayıq Eski Saray çalğı taqımı ve olarnıñ yolbaşçısı Dilâver ağa İbraimov. Dilâver ağa bizde klarnet ve zurnada çala, doğrumı? Truba ustası bizde kene de Dilâver ağa, lâkin Edemov ve akkordeoncılar Bekir ağa Bekirov ve Nuri ağa Kâmilev. Trampete ve dare ustası bizde bugün Enver, Enver Sithalilov, Saithalilov olacaq. Ve bugün aynı bizlernen beraber Arslan ağa Abdullayev. Hoş keldiñiz epiñizge daa bir kere ve Cemil ağanı daa bir kere tanış. Tanıştırmağa mümkün. Elbette, Cemil ağa buña lâyıq. Qıymetli dostlar, işte yayınımıznı başlaymız ve ümüt etem, bizler seyircilerimizge kerçekten de öyle müit yaraştırarmız bugün, olar bizlernen beraber yırlamağa, oynamağa isterler. Ve, Dilâver ağa, siz endi yolbaşçı olaraq soramağa isteyim, qaç yıl devamında ya da bekim ay, ya da kün devamında siz endi beraber çalışasız, beraber çalasız? Beraber çalğanımızğa Beş ay olayatır, beş ay. Bu yañı taqım. Taqımın adını Eski Saray qoyuldı, çünki Eski Saray degen köyde yaşaymız. Epiñiz? Epimiz degil. Mana, Envernen trampete çalğan oğlannen ekimiz. Ana biz başladıq. Qalğanları demek sıq-sıq musafirlikke keleler, episi siziñ eviñizde yatalar ğaliba. Epimiz, epimiz, e, epimiz bizim evde, repetitsiya da bizim evde ola, em halalar. Bunıñ içün de Eski Saray oldı adı. Eski Saray oldı adı, e, ondan Ya mına Uzbekistanda elbette sizler endi çoq yıllar devamında men bellesem muzıkanen oğraşasız. Uzbekistandan kim Kim qayerden, qaysı köşelerinden? Anda tanış ediñiz bir-biriñiznen? Yoq, yoq. Epimiz, epimiz mında tanıştıq. Özbekistanda men Ferganada oturdım. Ve Dilâver ağa, kimlernen, işte, çalmağa qısmet oldı? Nasıl çalğıcılarnı bilesiz ta Uzbekistanda, Uzbekistan vaqıtlarında? Uzbekistan vaqtında men emcelerimnen çala edim. Eki dane emcem, babam özü klarnet çala edi. Emcem, Vacib emcem turbada, Hayri emcem turbada, Remzi emcem dare davul çala edi. Biz böyle bir Böyle aileviy Aile, aileviy ansambl edi. Adı emce edi ğaliba. E, adı, yoq, eki dane, daa bir dane bizim soyumız, onıñ da adı Dilâver edi. Eki Dilâverler dep ayta ediler bizim. E, öyle dep ayta ediler bizlerni. Turba çala edi. O oğlan şimdi çalmay, boğazı hastalanğan edi, soñ doktorlar. Pek güzel, işte, Bekir ağa, ya siz Uzbekistandan qayerdensiñiz? Men Begovat rayon Dalverzin sovhozından köçip keldim mında, 21 yıl keçti endi. Köçkeniñiz, e? E. Ya Nuri ağa, siz qayerdensiz? Men Samarqand şeerinden. Samarqanddan, e? Özünden, e. Aha. Dilâver ağa, ya siz? Yangiyülde doğıp östik. Yangiyülden? Pek güzel. Ya Enver bey, ya siz? Men Angrende, Taşkentskaya oblast. Ve Arslan ağa qayerden kene pek meraqlı? Taşkentten. Taşkentten. Demek bizde siziñ ansamblde bütün Uzbekistan toplu, öyle aytmağa mümkün, e? Öyle, öyle, e. Er bir çetinden barlar. Çeşit türlü yerden. Ve Dilâver ağa, elbette, Uzbekistanda yaşağanda siz daa bala vaqıtları Anda çoq çalğıcılar bar edi, o zaman işte bütün halqımız anda edi. Endi bizim muzıkamıznı temelden bilgen insanlar. Kimler, kimlerni bilesiz ve kimlernen belki de körüşmege qısmet oldı, belki de beraber çalışmağa, çalmağa? Özbekistanda mına bu özümizniñ sostavnen çalmağa doğru keldi. Başqa sostavlarda çalmağan edim Özbekistanda. Kimlernen çaldıñız? Ayttım da, özüm, özümizniñ emcelerimnen çaldım. Özümizniñ öyle. Aileviy bir ansambl. Aileviy ansambl edi. Çoq başqa adamlarnen çalmağan edim Özbekistanda. Bekir ağa, ya bu Begovat, men bellesem, bu anda pek çoq bizim halqımız bar edi. Bizim qırımtatarlardan pek çoq edi anda. E, ve, ve anda çoq böyle belli muzıkantlar bar edi. Qısmet oldumı bir? Çoq muzıkantlar bar edi. Talât ağa bar edi. O erte köçti Qırımğa, Cepparov Talât Üseinoviç. Soñ Ziya ağa trubacı bar edi. Soñ o Enver ağanıñ bir ağa qardaşı, Talât ağanıñ qardaşı bar edi. Yaqında Moskvağa bardıq, onı kördik anda. Ve işte mına çoq insanlar, balalar öskende, nasıl aytayım, işte öz ömür yolunı saylağanda çeşit türlü zenaat saipleri olmağa isteyler, men bu oquv yurtuna kirecem mında. Nasıl oldı siz bu muzıkanen başladıñız oğraşmağa? Çünki o zamanları çoq balalar İşte, kosmonavt ya da başqa bir zenaatları pek populâr edi. Siz mına ne içündir muzıkanen başladıñız oğraşmağa? Men, rametli babam çoq istey edi menim muzıkant olduğımı. Olar. Özü de çala. O, da, özü de çala edi, onıñ içün muzıkanı maña o sevdirgen edi babam. Muzıkalnıy şkolağa berdiler, öyle oqup, armiyada da nede voyennıy eto orkestrde çaldım, öyle çalıp kettim. Ya mına, Bekir ağa, sizde, misal içün, siziñ babañız da çala edi, e? Menim rametli anam bek türkücü edi. A, anañız, demek, sevgini aşladı, e, sizge? O, privila lübov k muzıke, kak govoritsâ. Ve o nasıl oldı işte, nasıl şekilde onı aşladı sizge? Gecelernen siz otura ediñiz, anañız yırlamağa başlaydı. E, geceleri yırlap yuqlata edi da bizni. Demek siz yuqlap, yuqlap, soñ muzıkağa aveslik. Türkülerini aytıp berdi. Ve men daa neni aytmağa isteyim, işte, mına, bala, balalıqta er bir insanda böyle bir vaqialar ola, olar bütün ömür soñ beraber kiteler. Mına, siziñ balalığıñızda nasıl vaqialar oldı, siz bugüngece olarnı yahşı hatırlaysız ve siziñ devam etken soñ ömüriñizge büyük tesir etken vaqialar, öyle bir vaqialar oldımı, işte, daa sürgünlikte Özbekistanda? Siz olarnı unutıp olmadıñız, bir çoq tesir etken, bilmeyim, ya da bir insannen körüşüv, ya da, bilmeyim, başqa bir vaqia, ya da bir ocañız, sizni er vaqıt söggen ocañız, ya da, bilmeyim. Ebet, söggen ocalar, söggen, ögretken adamlar söggen, söggen ocalar da oldı, ebet. Onsuz, onıñ içün unutmaq işte muzıkanı, qırımtatar muzıkasını çalıp yüremiz işte. Aqlımızdan çıqmay. Bu yaşta, mana. Ve bizde bugün, işte, er daim olğanı kibi, bir qaç yır yañğıraycaq. Ve birinci yır bizde Türkmen qızı. Men yañlışmasam, Cemil ağa, bizde bu yır endi yañğırağan edi yayınımızda. Evet, bu yırnıñ bir variantı bizde yañğıradı, Dlâver Osmanov icra etti. Lâkin şimdi biz taqdim etecemiz daa bir variantnı, çünki siz bilesiz, halq muzıkamızda, ebet, pek çoq variantlar bar. Bir variantı. Onı da belki aytmaq kerek ki, men bu yırnı Türkiyede de eşittim, lâkin bam-başqa bir variantı. Demek, türklerde de bar Türkmen qızı. Bar ya, ne içün Türkmen qızı? Bu Qırımda doğğan yır, e? E, menimce, ebet, Qırımda doğğan, çünki. Bir türkmen qızı musafirlikke kelgen. Ebet, ola bilir, ebet, ola bilir, ebet. Çünki bizde tek türkmen qızı degil de, bizde, misal içün, ermeni qızı bar, bizde çerkez qızı bar edi, soñ çevirildi mishor qızğa, episi çalğıcılar onı bileler. Çünki toylâda çalamız, toylânı açamız bu yırnen, bu türkünen. Ve neticede, demek, türkmen qızı. Çufut qızı da bar. Şimdi hatırladım. Çufut qızsız olmaz. Çufutlar er yerde bar. Evet, evet, evet. Evet, demek, qıymetli dostlar, biz diñleycemiz şimdi Türkmen qızı yırı, lâkin başqa bir variantı. Başqa bir variantı, evet. İşte, buyurıñız, diqqat ile diñleymiz. Çoq sağ oluñız. Bekir ağa icra etti bizde bu yırnı, Bekir ağa Bekirov. Ve mende böyle sual doğdı, mına şimdi toylarda, zemaneviy toylarda sımarlaylar mına böyle yırlarnı? Bunı çalğanımıznıñ sebebi, bu adamlar bu türkülerni sımarlasın dep çalamız biz. Demek sımarlamaylar, e? Sımarlamaylar bunı. Böyle türkülerni şimdi kimse sımarlamay. Onıñ içün bu qırımtatar milletiniñ aqılından çıqmasın diye, onıñ içün çalınğan muzıka bu, çalınğan, yırlanğan türkü. Bekir ağa, ya da bilmeyim, epiñizge sual berem. Mına evel siz sürgünlikte de toylar çaldıñız, men bilgenime köre, ve o zaman toylarnı qıyaslasaq ve şimdiki toylarnı, o zaman sımarlay ediler böyle yırnı? O zamanda sımarlay ediler, e. Özbekistanda tek çoq sımarlay ediler o türkülerni. Demek, olar unutıla, yoq ola yavaş-yavaş. Çoq yazıq ki, pek çoq türkülerimizni, ondan da ğayrı instrumental eserlerimiz ğayıp oldı. Ebet, yahşı olurdı, gençlerimiz, yani yaşlarımız bilse edi, ögrense ediler bu türkülerni. Çünki bu ananeniñ, ebet, kerek kene de canlandırmaq Qırımda. O esas mesele bizler içün, sanatçılar Men içün. bellesem, olar bu yırlarnı sevmesi içün, olar yırnıñ manasını bilmek kerekler, Ondan da doğru? ğayrı, bilesiñmi, Ridvan bey, şimdi Bekir usta icra etti, men tap Begavatnı hatırladım, altmışıncı, yetmişinci Türkmen senelerni, öyle, qızlarını öyle ep bir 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 tarzda icra Anda etti, öyle bir türkmenler çoq manerada, var edi. rusça aytqanda, otkrıtaya manera, onı hatırladım, e. Bu da manera, çoq yazıq ki, ğayıp ola. Bu evelki, demek, ustalardan qalğan, e? E, evet, evet, evet. Bekir ağa... Halq usta, halq, halq ustalarından, e. Evet. Bekir ağa, bunıñ içün de sizge büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız. Ve, demek, bu yırlar unutıla. Bizim yayınımız bar, e, biz tırışamız olarnı canlandırmaq, amma men bellesem, bu az. Ve tek bir yayınnen bu bizim muzıka medeniyetimiz ya da unutılğan yırlar yañıdan canlan canlanmaz. Ve ne yapmaq kerek daa bundan ğayrı? Toylarnıñ ketişatını eger alsaq, mına, siziñ fikriñizce ne nelerni deñiştirmek kerek toylarda? Siz nasıl tüşünesiz? Siz er afta, men bellesem, Alla versin, toylarda bulunasız ve neni deñiştirmege ister ediñiz toylarda? Noutbuklarnı ğayıp etmek kerek, noutbuk. Bu qıyın mesele. Demek, bu zemaneviy, zemaneviy mına bu kelgen muzıkalar qabaatlı, e, bu şeyde? Ebet. Ya men bellesem, eger insan sımarlasa, ep bir çalınar. Noutbuk özü çalmaymı? Yoq, o. Mana biz çalamız da, mana davul, daremiz bar, e, biz çala da. Yaman, yaramaymı? Yoq, pek güzel, pek güzel. Lâkin ne içün insanlar sımarlamaylar? E, buyurıñ, Nuri ağa, elbette, buyurıñ. Bizde de qabaat çoq. Bizde bu kimde? Mına bizlerde, çalğıcılarda. A, çalğıcılarda. Biz siñdirmek kerekmiz milletke. Eşittirmek kerekmiz. Biz eşittirsek, olar soñ bizge sımarlarlar onı. Biz özümizden onı çalıp köstermek kerekmiz, toylarda da şay. Amma tek beklep otursaq, sımarlasınlar deseñ, o yañlış olacaq. Añlayım, men razım, amma Nuri ağa, baqıñız, bizim şimdiki toylar nasıl keçe? İşte, toy başlana ve bir-bir artından yol avası, yol avası, yol avası. Ana, onıñ arasında, onıñ arasında qıstırmaq kerek. Onıñ arasında. Bir beyit olsa da qıstırmaq kerek. Onıñ arasında qıstırma mümkün, amma ekseri allarda yır ortasında bölüne ve kene yol avası. Soñ bir daa marştan soñ kene devam etesiñ. Bizde yol avası Ekinci bilesiz, beyitni. yol avası bilesiz, bizde bir buçuq saatqa süre. Ne içün? Çünki bizim halqımız saat altığa keliñiz degende, olar altıdan başlap yedi buçuqqa ya da sekizge qadar keleler ve yol avası, elbet, er bir kelgen musafirge, bu endi adet, er bir kelgen musafirge eki saat devamında bizde yol avası ve Men razım, elbette, bu vaqıt devamında var öyle imkân, böyle yırlarnı icra etmege, lâkin amelde toy, toyda öyle olmay, olmay ki. Nu, er alda tırışmaq kerekmiz. Tırışmasaq, yatqan taşnıñ tübüne suv aqmay. Özümiz tırışsaq, inşallah olur, dep öyle aqılıma kele. Bekim, men bilmeyim, men mına çoq tüşünem, bekim bizim qırımtatar toylarında musafirlerni epsini çarda başta toplamağa kerek, epsini, kirgizmege kerekmey, epsini toplap çarda, epsi, 300 adam toplandımı, aydı, yol avası, kiriñiz, soñ epsi kire, bir dane yol avası. Ridvan, ayda yazda toplarsıñ, ya qışta ne yapacaq adamlar, qar Men buz olsa. şaqa tarzında aytam şimdi, bir misal olaraq. Lâkin bar çoq vaqıt, doğru aytasız, bar zaman mına böyle yırlarnı icra etmek. Çünki soñ toy başlana, kene de aqraba qaytarma, bu aqqında da subetleşme mümkün. Mına biz 20 Pek yaşında uzun ola. balalarnı şimdi coyıp oturamız bu taraftan. Çünki mına bu 20 yıl içinde köçkenden belli o balalarğa mına bu ğaca-ğuca muzıkalar siñdi. Çoqusı. Sağ oluñız, mına bu peredaçalar meydanğa keldi, Meydan radiosı. Men özüm balalarımı mecbur etem diñletmeye. Çünki em söz siñe, em muzıka siñe, o siñip qala sera. Amma siñmese, ondan soñ qıyın, o, oğa avesligi olmay onıñ. E, Nuri ağa, elbette. Men asıl şübelenmeyim, mına, er biriñizniñ balaları pek sevedir muzıkanı, çünki olar köreler, olarnıñ babaları muzıkanen oğraşa, siz bir-biriñizge musafirlikke barasız, beraber toplanasız, olar bu müitte yaşaylar, siz, siz özüñiz kibi, doğrumı? Siziñ babalarıñız da aynı öyle yaşağan ediler. Lâkin çoq halqımız bar, olar böyle müitte yaşamaylar, olarnıñ ep, episi baba muzıkant degil de, ve Ne içün insan özü sevmey mına? Ne içün özü sevmey? Aytmağa kerek, diñle Meydan radiosı, mutlaq diñle. Ne içün öyle aytma? Mecburnen olmaz. Ana. Zorluqtan olurmı? Zornen olmaz. Ya ne içün, mına bu ne içün? O eşitse, o melizmatika oğa siñecek. Menim işançım kâmil o şeyge. E, bu felsefiy bir sual, elbette, oña çoq laf etmeye mümkün. Cemil ağa bir şey aytmaq istedi. E, men de qaytmaq isteyim bu mevzuğa. Biz bilgisayar, yani kompyuter aqqında laf ettik, noutbuk aqqında laf ettik. Yoq, o da kerek, lâkin şimdi baqıñ, bizim toylarımızda şimdi umumiy oyun bar. Şimdi bir adam, misal içün, toy yapa, dügün yapa, ebet, tek tatarlar kelmey. Qonşuları kele, işlegen yerlerden kele. Olar da şeñlenmek, elbette, isteyler. Ebet, bizde pek yahşı bir adet bar, umumiy oyun. Umumiy oyun olğanda can qurban, ne isteseñ, can qurban, yahşı olur edi. Lâkin men şaşam, bilesiñmi, nege? Şimdi ilân eteler aqraba qaytarma. Aqraba qaytarma bite, Misal içün, ekinci sımarış kele, misal içün, şimdi amerikano bar, bir qaç tane zemaneviy ve neçündir pek populâr oldı. Belki, belki er çalğı taqımda bir cedvel olsa edi, çünki pek çoq yaşlar, gençlerimiz bilmeyler ne sımarış etmeye. Bilmeyler. Cedvel. Ebet, bir cedvel. Er çalğı taqım. Ondan da ğayrı, biz Eki kün evel öyle işte qısmet oldı, Arslannen bardıq Sudaqqa. Lâkin yol boyunda men bir disk qoydım, anda yunanlar, grekler yani, Qırım grekler, şimdi olar Mariupol civarında anda yaşaylar ve aynı bizim türkülerni icra eteler. Lâkin ruslarda bir söz bar, mutatsiya, baqın, bu 200 yıl içersinde nas deñişti muzıkamız, nas tarzda icra etile bu muzıkamız. Şaşılacaq bir şey. Bilmeyim, öyle ketişat olsa, sanırım, bir 50 yıldan, çoq yazıq ki, Qırımda da öyle çalacaqlar. Çünki pek çoq ermeni elementler kire muzıkamızğa, pek çoq ermeni, ecnebiy elementler kire. Saqt olmaq kerek bizlerge. E, elbette, biz eñ, er şeyni añlaymız, e, bizde öz devletçiligimiz yoq, bizde yoq böyle mahsus bu yönelişte çalışqan mektepler ya da, bilmeyim, bir oquv yurtlar ve kerçekten de halqımıznıñ vaziyeti pek ağır. Lâkin, işte, mına insanlar özleri keleler ve siz aytqanı kibi sımarlaylar amerikano ya da Cina iz kuvşina ayta. Bir qaç, bir qaç yıl evel pek populâr edi, bilmeyim, kim ketirdi mında, Kayfuyem. Kim ketirdi bu adam, neçün ketirdi? Amma, Allağa şükür, şimdi yavaş-yavaş çetleşe o Cemil ağa. Endi, Perestayom demek, kayfovat. kayfqa toydılar bizim vatandaşlar, endi çalışmağa kerek yavaş-yavaş. E, ve mına siz özüñiz, elbette, çoq tüşünedirsiz mına bu yönelişte ve Çoq aytalar mına, men işte toylarda da bulunmağa qısmet ola, insanlar aytalar, çalğıcılar qabaatlı, olar çalmaylar, işte kelgen musafirler, çoqusı. Buña ne aytar ediñiz? Kerçekten de öyle aytma mümkünmi? Asıl günanı üstüñe alma, qorqmağa kerekmey. Çalğıcılar da bar, cemaatta da bar. Cemaat sımarlay, biz mecbur olamız çalmağa. Amma biz, men bana aytqanımdayın, özümizden de teklif etmek kerekmiz. Mına böyle. Adice olsun çalınğan çalğı. Belki öyle zavarochnıy. Rusça aytqanda. Olmasın. Ana o melodikası siñsin yaşlarımızğa. Qartlarımız, bizim yaşımızda orta yaşlar aqılına tüşürsin balalıqta eşitken şeyler, 20 yıl, 30 yıl ögüne eşitken şeylerni. Maqsat öyle bizde. E, Nuri ağa, Dilâver ağa, mına siz razısız, Cemil ağa ayttı, işte bir cedvel. Er bir çalğı taqımı toyğa kele ve, bilmeyim, bir stend yapmağa kerek, e, anda. Bir cedvel. Stend de ola bilir, evet. Cedvel, e. Razısız? Bu yardım etermi bu? Menimce eter, ebet, menimce. Lâkin bilmeyim, arqadaşlar ne aytacaqlar. Nasıl tüşünesiz? Türkülerniñ aqrabaların sıralamaq, Adlarını, misal sıralamaq içün. kerek. Adlarını çünki, Qaytarmalarnıñ adlarını, ebet, çünki türkülerniñ. pek çoq, çoq yazıq ki, gençler, yaşlar bilmeyler, bilmeyler. Men bilem, ğaliba endi bizde Qırımda bar bir-eki çalğı taqımı, işte bu tecribe endi ömürge keçirildi. Lâkin, doğrusını aytqanda, men daa körüşmedim ve nasıl neticelerini aytıp olamayım. Biz mına mında Meydan radiosınıñ içerisinde de beraber böyle subetleştik ve muzıkal redaktorımız Eskender böyle teklifnen çıqtı. Böyle cedvel yapma. Mına, bilmeyim, Cemil ağanı çağırma, Dilâver ağanı, işte, belli bizim muzıkantlarımıznı ve beraberlikte bir cedvel yapma ve soñ o cedvelni, işte, bizim çoq çalğı taqımlarımız bar, yüz dane, 200 dane yapıp, olarnı darqatma. Men bilmeyim, bu mesele biz tek laf ettik, nasıl neticesi olacaq, amma areket eterik qış devamında. Kelecek sezonğa çalğıcılarımızğa qolayca olsun dep, belki bu böyle bir cedvel azırlarıq, e. İnşallah, men de qol tutarım, inşallah. Ebet, pek kerekli ve pek faydalı iş, milletimizge faydalı. Şimdi men daa bir mevzuğa keçer edim. Epsimiz bilemiz, bir qaç afta evel qırımtatarlar Qurban bayramını qayd ettiler. Bu çalğı taqım Eski Saray Moskvağa bardı ve kendileri özleri aytsınlar, kimlerni kördiler, nasıl çıqışta bulundılar. Niçün mahsus mına Eski Saray ansambli anda vardı? Davet ettiler, mahsus bir davetname oldı, e? E, davet oldı. Aha. Moskvada Çoq tanışlarımız bar bizim, dostlarımız bar. Olarğa haber etken edik, biz taqım, yañı taqım yapqanımıznı. Soñ olar, qana, bizni teklif ettiler de, baqayıq, sizni çalıp olarsızmı dediler de bayramnı. Biz razı oldıq, avle davet oldıq Ve Moskvağa. işte pek meraqlı, Moskvada nasıl keçe eken bu Qurban bayramı? Pek yahşı keçti. Bu qırımtatar diasporası. Diasporası bar anda, e. Çoq, pek çoq adamlar keldi, bir 250, 300 adamğa yaqın bar edi Moskvada. Evet, qoylar soyuldı, aşlar yapıldı. Lâver ağa, anda mahsus bir yer bar, e? Yer bar, anda. Qırmızı meydan yanında. Meydan yanına Tatarskiy tsentr degen yer bar. O, Kazan tatarlarınıñ nesi, binası, ana, kulturasınıñ tsentri olarıñki. Endi olar er yıl bizim halqqa da bereler o yerin, bayramlarnı keçirmege, ana öyle. Anda adet oldı o yerde yapmaq, bütün bayramlarnı anda yapalar. Ve, demek, Moskvada yaşağan er bir qırımtatarı şu künü. Şu, şu künü keleler, bileler o yerin, ebet, reklamalar yapalar. Episi kele anda. Qurban çalına. Qurban da çalına. E, qurban da çalına. Aş. Er bir şey, aş-su, er bir şey yapıla. Tamam, mına bizdeki de aynı mında. E, mında endi. Şu. Birlikler, çoq şükür. E. Büyük birlik. Biz on yedisine özümizde çaldıq. Özümizde Eski Sarayda oldı Bayram. bayram, anda çaldıq. Sabasına kittik Moskvağa kittik poyezdnen. Ve işte anda yaşağan bizim vatandaşlarımız, olarnıñ fikirleri nasıl, duyğuları? Yoq, çoq, çoq begendiler. Er kes uzaq yerde yaşasa da, özün, özün milletini körse de quvana, özün yırlarını eşitse de quvana. Pek yahşı keçti bayram. Ondan da ğayrı, men de qoşar edim, bilesiñizmi, Ridvan bey, şimdi nas çalğıcıların çağırdılar mahsus. Baq, bilgisayar, yani kompyuter, unutam. Yoq, yoq, yoq. Yoq edi. İşte, milliy çalğı aletler. Olar özleri ayttılar, eger de mında kelecek olsañız, dediler, elektron instrumentlerini almañız, bir danesi kerekmey, dediler. E, olar özleri, olarda Biz klaviş alacaq edik, mına bizde Bekir usta klaviş çala toylarda. Dediler, bir dane öyle instrument kelmesin, dediler. Ne gitara, ne noutbuk, ne klaviş, mana şu özümizniñ eski taqımnen keliñiz, dediler. Temelinen, öyle olsun, dediler. E, em pek yahşı bizni kütip aldılar. Öyle muzıkanı sağınğan eken adamlar. E, demek bu çalğı aletler kene de populâr oldı. Populâr oldı şimdi. Elektronikanı istemeyler eşitmege, mana şimdi. O da pek balaban quvanç oldı. Yaşlar da pek çoq edi. Yaşlar da çoq edi, başqa milletler de bar edi, kazan tatarlar bar edi, özbekler, e, neler, türkler bar edi, çoq adam bar edi başqa yerlerden de. Ya böyle insanlar özleri istemeyler işte Qırımğa köçmege, qaytmağa, öyle niyet, niyet olğan soyları barmı? Bar, bar, kene de köçecek soyları da bar, elbette. Çoqsa endi anda çoqtan yaşağan adamlar bar, tamırlarını yibergenler anda teren-teren, kene de mında qaytmağa yürekleri bar. E, Moskvanıñ yarısını alsınlar beraber. Bizge kerek mında. Bar, bar. Rusiyede bar, işte, bilemiz, Kavkazda qaldı halqımız, Orta Asiyada pek çoq. Ebet, bu milletimiz qaytsa edi Qırıma, ebet, bam-başqa neticeler olur edi, menimce. Ve, ve nesi quvançlı, işte, mına olar, siz aytqanıñız kibi, işte, rica ettiler böyle milliy, milliy çalğı taqımı kelsin dep, e? Bu men, men bellesem. Mına baqıñ, bir şey bar anda, Moskvada ruslarnıñ arasında yaşağan adamlar kene özüniñ çalğısına, özüniñ türkülerine asret, asret olalar, baqıñ, bizlerni çağıralar. Mında yaşağan soyları çoqusı Başqa tarafqa tartqan soyları bar. A? Meraqlı, e? E, e, e. Paradoks. Ondan da ğayrı, bu mevzunı devam eterek, şimdi Edvan bey, baq, qaç tane Qırımda, Qırımnı alayıq, Aqmescitni alayıq, misal içün, qaç tane restoran saipleri bar, qırımtatarlar. Lâkin ne içündir bir restoranda milliy çalğı taqımları yoq. Olarğa para bermek kerek. Ya ep bir çalğıcılarğa para bereler de. Bir dane kele, noutbuk aytqanıñız Unikal, unikal şekilde pek yahşı olur edi. Milliy qıyafetini, milliy çalğı alet, milliy qaytarmalarımız, aqrabalığımız, dollarımız yañğırasa edi. Nas yahşı, nas güzel olur edi. Ondan da ğayrı, Qırımğa pek çoq turist kele. Olar ne keleler mında? Rus medeniyetini, ukrain medeniyetini baqmaq degil, çünki ruslarnıñ ve ukrainlarnıñ merkezleri ayrı ayrı bar. Kiyev alayıq, Moskovanı alayıq, işte Sankt-Peterburgnı ve ilâhre. Tek Qırımda mümkün onı yapma. Kim yapacaq? Ebet, biz yapacamız. Mecburmız onı yapmağa. E, bilmeyim, Cemil ağa, biz degende, işte bu biz, restoran saipleri tek özleri degil de, elbette, men bilmeyim, ne içün biz, men kerçekten de şimdi ne bir şey aytıp olamayım, bu insanlarnı da añlamaq kerek, belki bir iqtisadiy ya da başqa bir manalarnen bağlı, belki de daa bir şeynen, lâkin bu problema bar. Men, Ebet, men. Tatarlar onı çezmese, bir kimse, ne bir ermeni, ne bir cufut, ne bir urus çezecek bu meseleni. Kene de biz onı özümiz çezecemiz. İşte biz muzıkadan başlap, yavaş-yavaş siyasetke de keçtik. Bizde bugün, men aytıp keçkenim kibi, çoq yır olacaq ve nevbetteki yır Aq deñiz kenarında. Ve bu yır da bizde yañğırağan edi, Cemil ağa, yırımızda. Evet. Ve Dilâver ağa İbraimov icra etecek bu yırnı. İşte, bu yırnıñ bir usulları varmı ya da bu endi bir klassik kibi olıp qaldı? Ebet, endi klassik tarzğa çevirdi, lâkin onı da aytmaq kerek ki, bam-başqa sözleri de bar edi. Misal içün, İlyas Bahşişniñ cıyıntığında bam-başqa sözleri bar, lâkin milletimiz alıştı, o yañı sözlerni şimdi aytacaq. Nasıl yani, endi bir 50-60 sene qadar icra eteler bu yañı sözlernen. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Yırla sazım programmasında Aq deñiz kenarında yırı Dilâver ağa İbraimovnıñ icrasında. Buyurıñız. Aq deñiz kenarında oynar da balıqlar. Büyükten-büyük teşekkürler. Men Arslan ağa da ayrı teşekkürler aytmaq isteyim. Davul kerçekten de bir öz lezetini bere, e? Ebet. Er çalğı aletiniñ özü damı, özüniñ özüne has tuzu bar, öz renki. Amma davul böyle bir küç bere, tap içiñde er şey qaltıramağa başlay. Asıl da evelde davul işte bu türk halqlarında pek darqatılğan, e, esas çalğı aletlerinden biri edi. Bir qaç tane tür bar edi davullarnıñ, eñ büyükleri köz adı, ale daa Türkiyede bar. Köz. Büyük-büyük davullar. Ondan da ğayrı, işte, arbiy muzıkamızda qullana ediler davullarnen. Ondan da ğayrı, epsimiz onı yahşı bilemiz, zilli davul, ondan da ğayrı bar çubuqlı davul. Ebet, evel-ezelden yañğıray edi bu çalğı aletler Qırımda. Ebet. Dilâver ağa, ya mına Eski Saray ansambli siz qullanasızmı? İşte, mına, bilmeyim, toylar ya da diger tedbirlerde kördik, insanlar sımarlaylar. Özüñiz mına toylarda ya da bir merasimlerde, işte, bu davulnen olsun ya da başqa halq çalğı. Men bilem, siz, siz, men bilem, siz zurna, zurnanı da menimsediñiz, zurnada da çalasız. Şimdi qullanamız. Şimdi çubuq davulnen zurna çalamız. Kelinni çıqaramız zurnanen. Yol avasını da çalamız zurnanen kirgende. Öyle bir nomerler yapamız. Soñunda zurnanen horanı da çalamız ortağa çıqıp. Nasıl qabul eteler insanlar? Pek yahşı qabul eteler, pek yahşı. Kene de ne olsa da bizim halq özüniñ çalğısın yahşı kütip ala. Ne olsa da. Yaşlar da öyle. Mına aytalar mında çoqusı sımarlamay dep. Toyun soñunda kene de özümizniñ avalar çalınsa, kene körüne. Ne olsa da, nasıl olsa da özüniñ çalğısın kene çeke adam, nasıl olsa da. Onıñ içün çoqça çalsaq, Soñunda yaşlar qala, kompyuterlerin söndürip, özümizniñ mına bu eski taqımnen çalınsa, gene de körüle, begeneler, yaşlar da begeneler, begeneler. Avle yavaş-yavaş olarğa siñe bizim çalğı meselesi. Bu, elbette, pek güzel ve bizde mına yaqında yayın bar edi, Enver ağa Özenbaş bulunğan edi işte siziñ yeriñizde ve o zaman o da Bir qaç endi unutılğan çalğı aletlerinde çalğan edi. Ve pek güzel, işte, o bir özü degil, devam etken insanlar var, mına Dilâver ağa çala, Arslan ağa davluda çala. Ve ümüt etemiz, elbette, er bir çalğı taqımında böyle, böyle aletler olmaq kerek. Ve belki de bu bir o yollardan biridir, belki de. Ebet, ebet. Yavaş, yavaş kerek Odur, odur. kene de kizdirtme bu çalğı aletlerini, çünki er çalğı taqımında üfleme çalğı aletlerde icracılar bar. O qadar qıyın da degil zurna çalma ve o qadar da çalğı, palı çalğı alet degil. Can qurban Türkiyede bar çeşit-çeşit soyları zurnaların. Em de özü palı olmasa, lâkin sesi. Sesi pek keskin, pek sert bir taraftan, lâkin Zurnanı eşitseñ, ebet, milliy duyğu peyda ola. Tap vucutta, adamnıñ vucudında da peyda ola. Ebet, pek kerekli ve pek faydalı şey. Misal içün, bir, biz bir qaç kere çaldıq, ZAGSta çaldıq ve etraftaki ruslar olsun, ukrainler olsun, bir sualnen keldiler, Vı kto takiye? Vı kakoy natsionalnosti? Men de aytam, biz qırımtatarız. Nasıl? Ya bu çalğı aletlerini biz, misal içün, tek ermenilerden eşittik. Yoq, men de aytam, bu aynı bizim milliy çalğı aletlerimizden biri, zurna davul. Ve asırlar boyunca bu çalğı aletler bar edi bizde. Ve Daver pek kerekli işni yapa şimdi, zurna çala. E, Cemil ağa, bu zurnalarnıñ da çeşiti pek çoq. Ebet, men onı bir qaç kere endi ayttım. Ebet, üç tane tür bar zurnalarnıñ. Qaba zurna, birinciden. Büyük zurna, soñ orta zurna, şimdi bu Dilâver qolunda orta zurna, ondan da ğayrı, işte, ufaq soyu cura bar. Ya tulup zurna? Tulup zurna o başqa. Başqa çalğı aleti. Ebet, başqa, ebet, başqa renknen, bam-başqa yapıla o. Çoq yazıq ki, tulup zurna sesini de çoqtan eşitmedim mında Qırımda. Lâkin Türkiyede bu çalğı aletke aytalar tulum. Aynı çalğı aleti, lâkin Adlandırlar biraz başqa, tulum. Bizde tulum zurna, Türkiyede tulum. Ve pek populâr, Qara deñiz bölgesinde, Türkiyede pek populâr bu çalğı alet. Ve mına Bekir ağa ayttı, aytıp keçti yayınımıznıñ başında, işte, anası oña sevgini aşladı muzıkağa ve Bekir ağa aytqanı kibi, işte, gecelernen, aqşamlarınen ailele, aile beraber toplaşıp, işte, bir anaları, demek, yırnı yırlaydı. Evelde kerçekten de bizim Qartbaba dedelerimizde böyle adet bar edi. Ebet, doğru. Ondan da ğayrı televizor, radio yoq edi. Yoq edi. Adamlar çalışa ediler, kele ediler, boldura ediler. E, soñ qonşu qonşuğa bara edi. Ebet, ne yapmaq? Ebet, oyun bar edi. Külkü, türküler, aqrabalar, qaytarmalar ve ve ilâhre işte. Öyle oldı ve pek güzel anane. Çoq yazıq ki, bu ananeni yavaş-yavaş biz unutamız, milletimiz unuta. Çoq yazıq. Biz işte seyircilerimizge bir sırnı açayım, yayınımıznıñ başında böyle añlaşqan edik, bir improvizatsiya olacaq bizde, doğrumı? İşte bu aileviy muzıkasını canlandırmaq içün, işte, qıymetli dostlar, elbette, belki hatalar da ola bile, kiçkene hatalar, mına Cemil ağa endi bir hata yaptı, kamera ögüne çıqtı ğaliba. Bu, bu şaqa, elbette, lâkin, işte, aletni deñiştirdi. Qıymetli dostlar, Bizde şimdi ilk sefer yayınımızda böyle bir eksperimental şeklinde olacaq bu improvizatsiya ve tasavur eteyik, işte, otuzıncı seneleri svet yoq, bir şey yoq. Mına bizde. Lâkin zurna bar ve Zurna bar. Ve çalğı aletler ve er adamnıñ sesi bar. Sesi bar, Şimdi biz tırışacamız, işte, nasıl tarzda, unison tarzda, çünki evel-ezelden, ebet, nas yırlay, nas icra ete ediler türkülerni, yırlarnı, ebet. Unison, unison şekilde, yani odnogolosiye şekilde. Ve bizde Açma da yarim pencereni, e? İşte, bu mevzu, olabilir. mevzu, böyle mevzu olacaq. İşte, keliñiz, baqayıq. Qıymetli dostlar, biz devam etemiz. ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve men hatırlatmağa isteyim, bugün bizim studiyamıznıñ musafirleri Eski Saray çalğı taqımı ve işte biz endi bir qaç yırnı bugün eşittik ve qayd etmege isteyim, bizde daa eki eser olacaq bugün ve olardan birisi Konyalı adlı yır. Men bilgenime köre, bu yır biz endi aytıp keçken edik, çoq qırımtatar yırları em türk, türk, türklerde de şimdi bar, aynı öyle şekilde. Konyalı böyle yırlardan biri ğaliba, men bilgenime köre. Ebet, Ridvan dostum, pek doğru ayttıñ. Ebet, Konyalı pek populâr türkü aslında Türkiyede ve çoq populâr bizde de Qırımda oldı. Şimdi men hatırlatam, şimdi Taşkentte, o daa sağ, Allağa şükür, Enver ağa Özenbaş pek sıq-sıq icra ete edi toylarda, dügünlerde bu yırnı. Ondan da ğayrı ne aytmaq mümkün, misal içün bizde Çaqıcı bir yır bar, aynı türkü Türkiyede de bar. İzmirniñ kavakları. Misal içün, daa bir türkü, bizde ve Türkiyede Erecebim, biz Erecebimiz aytamız, türkler Recebim aytalar. Çoq. Bu, bu yırlarnıñ, demek, em maqamları, em de sözleri. Maqamlarda şimdi biraz farq bar. Çünki Türkiyede aytalar yöresel, yöresel. Yani, Qara deñiz bölüginde bir variantı çalına, misal içün, İç Anadoluda biraz farqlı variantı çalına. Qırımda da biraz farqlı, ebet. Qırım incelikleri bar. Ebet, biraz yıllar boyunca, ebet, biraz deñişti bu türkü ve bizde qırımtatar variantı bar. Bu türküniñ. Bu seyircilerimizge añlatayıq, bu Kon, Türkiyede Konya degen şeer bar, e? Ebet, ebet. Ve Konyalı demek ul şeerden çıqqan bir insan aqqında belki de. Ebet, pek doğru. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz, Eski Saray çalğı taqımınıñ icrasında Konyalı adlı yır yañğıraycaq bizim yayınımızda. Dilâver ağa İbraimov icra etecek ve diñleymiz diqqat ile. Aniye benim 50 lirem şekerim, şekerim, Çoqtan berli asretini çekerim, yar, yar. Konyalım yürü, yürü yavrım yürü, Arslanım yavrım yürü. Keçmedi mi buralardan Konyalılan biri? Aldadılar bizni, vermediler qıznı. Yanağımda qaldı mı tişlerinden izi? Ay, Aniye benim 50 lirem tomurum, tomurum, Konyalı'ndan keçti ketti ömürüm, yar, yar. Konyalım yürü, yürü yavrım yürü, Arslanım yavrım yürü. Keçmedi mi buralardan Konyalı'nın biri? Aldadılar bizni, vermediler qıznı. Yanağımda qaldı mı tişlerimin izi? Ay, Aniye benim 50 lirem kestanem, kestanem, Konyalı'dan başqasını istemem yar, yar. Konyalım yürü, yürü yavrım yürü, Arslanım yavrım yürü. Keçmedi mi buralardan Konyalı'dan biri? Aldadılar bizni, vermediler qıznı. Yanağımda qaldı mı tişlerimin izi? etemiz. Büyükten büyük teşekkürler. Kerçekten de şeñ bir yır ve böyle, nasıl aytayım, pek meraqlı, şeñ duyğular doğurğan bir yır. Ve aqlıma neni, neler keldi bu yırnı diñlegende, bizde, biz şimdi aytamız, çoq yüzlernen halq yırları bar, amma biz Qırımğa qaytıp kelgenimiz 20 yıl oldı ve böyle tüşünip baqsam, bir yañı halq yırı peyda olmadı. Yoq, halq tazında çalıştılar bestekârlarımız. Misal içün, Edip Asanov bar, baqın, Meyhaneci halq tazında yazıldı. Bağçasaray'nıñ aralıqları, misal içün, pek halqqa pek yaqın. Men añlağanıma köre, demek, şimdi siz ayttıñız Edip Asanov, onıñ içün men aytam, Edip Asanovnıñ yırları, şimdi biz bilemiz Edip Asanovnı, 100 yıl, 200 yıldan soñ onıñ yırları halq yırları olur. O endi Belki. Alla bile, ne olacaq dünyada aslında ne olacaq, kainatta ne olacaq. Misal içün, çünki mına bu şimdi Konyalı yırınıñ elbette belki de bir müellifi bardır. Ebet, ebet, ebet. Bir Türkler zamanlar. aytalar anonim aslında. Aha. Anonim yazalar, cıyıntıqlarda öyle yazalar, anonim. Sözlerni, yani güfteni, ezgini müellifi anonim yazalar. Bilmegenleri içün. Ebet. Bizde de öyle oldı. Şimdi, misal içün, bir 20-25 adam toplanmadı ve bir türkü yazmadı. Ebet, bir adam yazdı, lâkin soñ halq muzıkamızğa, halq yırlarımızğa çevirildi. E, men neni, e, nege ketirem işte, mına şimdiki çalışqan bizim bestekârlarımız, olarnıñ icadı bizim halq muzıkamızğa yaqınmı? Ya da şimdiki bizim zemaneviy muzıkamız Pek uzaq gitti bu meseleden. Ve olarnıñ şimdiki yazılğan eserleri soñra halq muzıkası olıp qalırmı? Mına siziñ fikriñizce nasıl? Nuri ağa, siz nasıl tüşünesiz? Birek danesi qalır. Qıyın sual berdiñ. E, qıyın. İnşalla qalır deyim. Çünki er zaman özüniñ bir teessuratı ola muzıkağa. Halq muzıkasına da ebet. Men şay belleyim. E, ve belki de soñ. O zamanlarda ebet halq türkleri olıp qalğanı o zamandaki ezgiler adamlarğa teessurat bergendir da. Şay, men şay añlayım. Şimdiki yazılğan şiirler mına Edipniñ yañı aytıp keçtik. Ebet, inşalla, halq türkleri endi sayma mümkün, yuz yıl keçmege kerekmey. Şimdi uje tesirli, yürekniñ köşesine barıp tiygen sözleri bar, muzıkası şay. Diger Kakurada bar, öyle Yırlar. yahşı türkleri. Fevzi ağa da bar. Fevzi ağa da. Evet, bar. Lâkin öyle halq tarzında yazmaq içün, evet, birinciden milliy folklorımıznı yahşı bilmek kerek. Ebet, çoq yazıq ki, onı konservatoriyada bir kimse ögretmey. Endi adam öz, özü tırışsa, ebet, bir şey olur o zaman. Tırışmaq kerek ve sıq-sıq diñlemek kerek eski çalğıcılarnıñ, ebet, eski yırcılarnıñ. Biz bugün işte çoq subetleştik bu şimdiki toylar aqqında, olıp keçken toylar aqqında, neni deñiştirmege kerek, umumen şimdiki muzıkamıznıñ vaziyetinen ve men bellesem böyle subetler ileride de bizim yayınlarımızda çoq olur, çünki añlağanıma köre endiden soñ biz Yırla sazım programmasına çalğı taqımlarını da davet etecemiz, çünki E, çünki bu çalğı taqımlarınıñ faaliyeti de pek meraqlı ve yañı, yañı, işte, malümatlarnı, qapılarnı açmağa mümkün çalğı taqımlarınıñ faaliyetini, işte, talil etkende. E, ondan da ğayrı olar halqqa hızmet eteler, çünki toylarda, dügünlerde. Şimdi endi nas çalğıcılar aytalar, men de öyle aytayım. E. Biraz şaqa kibi. Sezon bitti şimdi, biteyat. Ebet, şimdi qışta inşallah öyle niyetlendik, bir qaç tane çalğı taqımlarını yazacamız, inşallah. E, ve qıymetli dostlar, ümüt etem, belkim siziñ teklifleriñiz olur, nasıl çalğı taqımlarını siz bu yerde körmege isteysiñiz, yazıñız bizge, biz mıtlaqa siziñ istekleriñizni, teklifleriñizni yerine ketirmege tırışarıq ve E, Cemil ağa bir şey aytacaq ediñiz. Ve men Eski şeer ansambline büyükten-büyük teşekkür aytmağa isteyim. Siz Dilâver ağa ayttıñız, beş ay ya da altı ay oldı, e? Beş ay, beş ay. Beş ay oldı beraber toplanğanıñız. İşte. Beş yıl, 50 yıl olsun, beraber, daima beraber oluñız, sağlıq, selâmetlik epiñizge. Çünki men bilem, bu pek büyük iş, pek büyük areket talap ete, bu muzıkanen oğraşmaq ve kerçekten de, işte, muzıkanı, muzıkanıñ temelini şimdiki zamanda çıqarmaq ve olarnı halqqa bağışlamaq. Bunıñ içün sizge büyükten-büyük teşekkürler ve ileride, men eminim, biz daa sıq-sıq körüşerik ve belki de siz özüñiz ansambl ya da ansambliñizniñ bir azası bestekâr olıp bir yır yazarsız. Öyle areket etmediñiz bir, bilmeyim, yır ya da nağme yazma? Yoq. Yoq? Amma. Niyette bar. Niyette bar. Endi soñ olsa olacaq. E, ve men Eski Saray haytarması yañğıracaq bizde soñki olaraq yayınımıznıñ soñunda, e. Bu Eski Saray haytarması qayerden çıqtı onıñ tamırları? Endi o mında çıqtı, Qırımdan çıqtı. Sizden çıqtı? Bizden yoq, bizden çıqmadı. Biz endi Özümizge aldıq o qaytarmanı, o ne de, ne dep aytayım sizge. Özü kelip yaptı. Özü kelip, e, e, özü kelip yapqanda endi. Bu yañı qaytarmalarından, e? Çünki, işte, endi bu vaqıtlar Qırımda peyda olğan qaytarma. E, e, bu yañı qaytarmalardan. E, ğaliba bu insan da Eski Sarayda yaşay edi, çünki onı diñlegende, kerçekten de Aqmescitten Eski Sarayğace varğance, mına, işte, o teessuratlar aqılıña kele. Çoq eserler peyda ola şimdi, lâkin onı endi zaman, vaqıt kösterir, ne qalacaq, ne işte ketecek. Tek Allanıñ işi ve nas tarzda yazıla, nas bu qaytarmala, qaytarma olsun, aqraba olsun, daa bir ezgi bir nağme olsun, nas müellif yazdı, nas duyğularnen yazdı, nas professional şekilde yazdı. Ebet, o episi bağlı. E, ve eñ esası, işte, biz mına bu yayınlarımıznı yazamız ve ümüt etemiz, arhiv olıp qalır kelecek nesiller içün ve bu yayınlarımız pek faydalı olur kelecek nesiller içün. Qıymetli dostlar, yavaş-yavaş yayınımız soñuna yetti. Men daa bir kere tanış etmege isteyim bizim musafirlerimiznen. Eski Saray ansambliniñ yolbaşçısı Dilâver ağa İbraimov. Dilâver ağa bugün em klarnet çaldı, em zurna çaldı Ve zurna çalğanı içün mahsus ayrı teşekkürler. Ve trubacı bizde Dilâver ağa kene de Edemov edi. Sizge de büyükten büyük teşekkürler. Akkordeon ustaları bugün bizde Bekir ağa Bekirov ve Nuri ağa Kâmilev büyükten büyük teşekkürler. Enver Saidhalilov bizde trampete, dareç. Amma yazıq ki bugün dareni körmedik ne içün? İnşallah qısmetse köreriz. Körerik. Ve Arslan ağa Abdullayev bugün bizlernen edi. Arslan ağa, sizge de büyükten-büyük teşekkürler. Davlu aqqında da biz ayrı söz yürsettik. Cemil ağa Karikov, er daim olğanı kibi, Cemil ağa teşekkürler bitmey iç bir vaqıt bu yayın içün de. Qıymetli dostlar, işte bu noqtada bitirmege isteyim, lâkin soñunda bizde, aytqanım kibi, Eski Saray haytarması olacaq. Ve men teklif etem, mına tasavur etiñiz, siz Aqmescit şeeriniñ Kuybışev meydanında oturdıñız, Trolleybus olsun, marşrutka ve yol boyu kitesiz ve tek mına bu haytarma yaraşa mına bu yolğa, Eski Sarayğacek. Keliñiz diñleyik, e. etemiz ve Arslan ağa kene ters şamar, e? Bugün yañı bir malümat oldı. Ters şamar oldı. Men daa ne aytmaq istedim, Arslan tek davulda çalmay, onı turistler pek yahşı bile. Yazın o Sudaqta çalışa, evelezden Nikolayevkada çalıştı. Aslında onıñ pek tecribesi büyük lokantalarda, restoranlarda. Şimdi men nege quvanam, şimdi kene de Halq muzıka qayta. Qaytıp, qaytıp. Ebet, ebet. Ya o yerlerde davul çalma olmay, Arslan. İşte, qıymetli dostlar, mına bu şeñ noqtada men bitirmege isteyim yayınımıznı. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler bugün bizlernen olğanıñız içün ve aytıp keçkenim kibi, daa yayınlarımızda çoq-çoq çalğı taqımları olacaq. Siziñ teklifleriñizni bekleymiz, istekleriñizni Ve iç bir vaqıt unutmañız, Yırla sazım programması daima sizlernen, ATR telekanalında qalıñız.